Meghalaya achomang atom Karbi Anglong arlo nang lutsi Karbia biri bithung kachu elapen hem kaphalang notekang. Honte meme desoi terona rong along kibikau agari raikom sai khetum kepon. Binong bopo akur kelar phera phuthak lamki keklang. Karbi Anglong live prime time berta kelang ra don phansitame pine berta ang ton pen chethana mingsena Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalong kedo akarbi araratum kai kiamat ok chung hurpensi do thak nangbom athe ahoyalong kedo akarbi atum mon sampen kedo ke thak ja phansi ninghanglo bonta kai kiamat Meghalaya hin pen jasemet pang thek thek the achomang Karbi arong arlo kapasik sak pen danglo ke ther ke hap kapado bera jok ahoy ke do Karbi atuma bangke do seta a ok che komrom pensi do thak nangbom lo Karbi Anglong along le chujeng babjir anta banga phan pi thek the Karbi Anglong along le pharokre sir kebra phokebra hini ke thak ateng pensi do thebji bang solam kaning je wala ke KAAC kachari atumsi mayalong rada thingno lapen pherang kya thingno ningje ber bonta West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoyalong abangke a kilometer si nang parlu tang laan chota kalisi ahoyalong arni bang lamki kedo jasemet ahoy kedo Karbi pen chomanga kheyang bong kachar walang klangbom bonta Karbi Anglong autonomous council kachari atum napen Assam sarkar atum longle ahoy phuthak non pu anta ke ther thet alam donamasi avilan Lasojok West Karbi Anglong district arlo Lakha Sirkep Amreng constituency angkang Jirikindeng police station kaparlo Mothadea rongalong Meghalaya achomang atum dam paksi ha dakke dobo Karbi arat kachoklem chodampen kacho echosom thengpi thengprang anta no pakpen chopi tekang he Lasojok Mothadea rong mate ahoy ke dwara ratuma bangke kaning ri mate ning du pendanglo kaphere aphona bang dokoklo athe bangso thengbi thengprang nilutum ningkan ko an penone rongarlo ke palang meji aphan pasi chu echo sompamlo bonta chomang atum lapuson asailang nu nang klembom pulote nilutum ahoy ke dwara ratuma bangke kosonsi biri bithung kachelena konthe kopasi raratum pe ninje pon Lasi Karbi Anglong autonomous council kachari ke the giding atum ahoy ke do atuma phan nang lang pon challenge pon jongsi ahoy dorinon longle phelang utekang enon pule Karbi Anglong autonomous council atum nang toy pulote utekang epo napen jongsi longle cherai kom vek nang ji pulote niritum ahoy ke dwara atuma phan tame kerai kom je phan sai nang deng piserak non puta ninje ponthu Jirikindeng pen Samsung Inti Karbi Anglong live Hauraghat mate Habarghat police station kaparlo Uttar Borbil police outpost angkang Phuluni desoi teron arong along kedamtang jangmin phai krip ho arni ajo jirlo por phai hini malom pang thek thek chetum rong arlo gari pen ludam chogajok rong arlo cherok to araratum khangdun cheklo Bangso ke khangdun cheka gari AS01AB 8406 Tata Sumo lapen AS02D 8159 Platina abai kevegatum phan rong aratum karju pater toka sai ke dengji pohot gari kate waratum anta adim alongpen gari chitekang etsi katlaplo Bangso jok rong aratum bangke raikom sai ke atuma phan birta palisi pini raikom sai ke atum adim aklong along an palidamsi humnia garita Uttar Borbil outpost along an wanted lo non ni la dak do gela sansi lo ni tipi outpost along sini dolo dana ko humni nang ko ka theke her ni tum ke thek long pen a jok police jak la bang so thana outpost police asai khi tum sansi disoi terana rong long pen sansi by the home la pen tata sumo ala tum hodak pen ke wana ke thek long ko phi si hala dak pen wan ma la bang so details ni tum dak nang arjulo la pen em he thinki ji thanalo alang nang ke thanon tang ka asina than tang ke dam tangar ni tere pre pho tap dui baji
baji ini apora lom halat tak soi teron rong along kumar tumne pang thai thai tumne hada ka humri damat ki lu dam bena jok de soi teron rong sor tuma bang hada kar judun un hut da tata sumo ke vek la pen la bike ke vek tum bang ke adima klong pen ka lap pusi ang bachini dun ka lap pen batumi aporan se me alang tum chewang we ta pen pini aporan se lang chi humri de da jok dak out post la IC tum bang bang so gari safety matik non mat ke raji phan alang tum dak thana mate office long chewan dalo ta se alang tum mer bachini tengke non mat ke kumada bang phulon de dak chini pa me mela dak ke wana ba Phuloni pendir chuna rongpi Karbiang Long Live Kedamtang ningkan hinia prang tungjang sine enterprise dahin pen kason se ponalong Karbiang Long Autonomous Council Cultural Affairs asai ka mahin pen cherap chetu dunsi binong vopo puisi documentary alam arjan paklang ponlo alam kan arjan satame pinnangan jethang ponsi raratum kelang chetu ponlo binong vopo documentary alam kan arjan aputha lamki keklang binong vopo akur kopilo tungjang sine enterprise tung chini pa me pentong binong vopo alam kanarjan kapaklang mate chini pa me pentong bangso alam kanarjan kapaklang loma bonta bangso binong vopo alam arjan banajok noningkan hinia phia bangke alam ki nangklang detlo aho bangso alam ki keklang lake kedamtang jang mini phai kre pho arni kheroni high school along kapadopon dera chingroma maya long petsi bangso binong vopo akur kepachok jalam ki klang ponlo tangte binong vopo akur kopilo Intima mate dera gula. Aprangsi alam kanarjan along binong vopo kajetanakur arjusena. Lake jethan lote isia tomoso ining ta oi me alam lo. People lobon. Nilike bijang re binong ti. Bonta West Karbiang Long dera arlo artu bonglong na pen langhut arat kaning je ke thana tengke binong vopo lake dera kur binong bonta komane ke thana lam karju penamatsi lam kanarjana long abangke binong vopo akur ingtiakur pache plang de lopusi ningje pet abang ke neli ki putam tunggal lo neli phu atom alun angthun ateng pelong te neli kadi dunong lo la pen neli dara lok telong bi do bom ho se tame adimak long thek long la pen bang tumu nang thana tim da do si binong po akura bang binong ke dera binong lo si dera sita jangreso abang phu bang arnam ke te ke posi alang iba non pinyar ni ke elitum angno kar bikur photum da arnam po kroinang ko lo la se binong po ke inti kali binong po ke inti kali binong vopo lake timung dera sorve lake arna mamasi dokoklo lasi binong vopo alamarjan kason se bangke chepakeng vegnanji pusi rupsing dera pen ningjepon ke klang ka inti pusi je than sida inti asor ka kali vek lake ni le tum dera sorsi ke plan la binong po ke plan ni ke plan ka la helo binong vopo lake adon ara pendanglo akam aman lapen hemisi rubisi doet lasi binong vopo bangke timung dera kurveklo bangso ala marjana bang chingki jethan pen chepakeng pondera bangsi kenangji pusi sikari tisopen ningjepon pune hal ta karbi tum se ekle makam pon mana ke rolo te ke tingda che so amar hal da ke le bang so ne la binong vopo kur binong bolte la ni gatar lip du we ching vai pen ke long bolte athana man do et bangke hemi siri di si busan karli je pojo punon tire misa pachiki mu punon dera tum long se do posila bangke dera pu tini lor lage jok to lage kham ke un binong po ka dera lo Karbia Phur Kimo Alamarjan mate documentary film selam pon pe prang a hok pet alam thepen danglok akur jon doan lang tarlipon pami pensi rat a hom jayalong paklang ponangji kali pulote kerangji ove kimia kaya tuma phan kapamang huasonsi nang mandeji Kheroni pen Mohanteron Karbiang Long Live Amar Jivan adawai kinangji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan nili kiso
Prai ni kan pho pengen lo ke so memar ke la son halo ye phong so phu so ro phu ming mang phu kar ti apa mek ke choro la son du kisu diabetes kisu kan arkep lo doai da chulo ghata kisu chelang nam ulo di mapura chelang amlo di puta chelang amlo ge dongka ge farmasi tu ge doai tu ge nesinam ge lo dan nona mangela so doai chu det pen ge asap che do mi dan tar yang chelo chiklu yon dulu ichu Clardak pen kachini jiapan troxy 5 hini trok pho 5 troxy nerkapalong humri ignon All Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parisad Matithi Hekpen AJYCP Bokajan Aro Tumche Pater Piponsi Bokajan Rongsopi Angkang Kedo Arta Keong Mate Senior Citizen Atumaphan Rongali Bihu Amen Pen Gamusa Ipak Lapen Memento ECC Kipi Pajirasai Kedengpon Kedamtang Jangmini Phai Krip Ho Arni Adapor Phai Kep Malompen AJYCP Karbianglong Committee Bidisar Horen Ingti AJYCP Tiri Piklembang Jitu Phukan Lapen Aria Sangho Tumpen Pen Adon Tamsi Bokajan Rongsopi Angkang Kedo Nongnam Kachathang Muchot Aradaphan Keklem Kedamalong Kache Tudun Ber Arleng Kesar Bang Pho Tumaphan Ingwaisi Memento Pipajir Ponlo Labangso ke pajir pon lake non ke dobom rongali bihu amen pensi bang pho Tumaphan Pipajir Ponlo Kipi kapajir ponatum lake Sukhanjan pen sangpi kareng rong pipi Bormanthi pen sangpi dimi bepi Hidipi pen Chandra Singh Teron CCI Hatigar pen Robin Kumar Hati Borwa Senu Phukan pen Sarnopowa Gogoye Tumaphansi Pipajir Ponlo pusi AJYCP BRC Maipu Sandip Saikia pen Chunbang Niloy Dwara tumpen pachini pon Bokajan pen ananterang Karbianglong Live Lakhain Koirapli, Deopani constituency ke parlo, Borpothar Executive Engineer PWD Road Division Angkang, Athak Arnamlang Pimate, Upper Deopani Alang Royalong, Dolong Kahing no Edpena Jok, Kedamtang Ningkan Please Suse Prangpen, Kimrang Pangcheng Ponlo. Bonta Asai ke Klempen Atangka, Jingbar Bedera Jok, Penangan Asai, Klempen Ington Ponko Sonsi, Tek Ponlong. Bonta Kedamtang Aporahut Penangan News Channel pen Birta Alualong Pardun Ron pen Paklang Pona Joksi Bangso Dolong Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Adimalong Dampen Puthot Kepatang Ponji Aphan Lamchak Chipi Ponlo Lapen Local MSC Sharban Kumar Telenga Setami Langroy Parai Rong Ingkoy Susearat Akiduk Kisung Chinisi CM Aphan Bangso Dolong Patang Pivek Nang Jipu Radakar Yalam Palisi Pini labang sosai kikim kerang ponbom tek ponlong lo. Kikim kerang atum lapen lamthe nang kapachini dona tengke non ciklojon thom kalite ciklojon priang bong patang edji pusi pachini. La sojok upper Deopani Raratum ning karong lapen ning kangsam anparta kachoro lamthe pachini dun. Menye non la sodelong cikim kicing labang ning to nilitum ningarong piglo rat tum sitame kadu vitame dak citu cerabdullo ilahai non mat lagi patang paprabji fansi nilitume chunirilo lapen aku laso non aci claim tulo kadu we rap tum anda citudun pet pense non bangke ya son ki claim pon tulo bangso de long ke non alang tum ke ching pen thot ke tang thekji pen patang ila tum ASEAN sutame ini tum han kanghon bin so pen laso de long patang pi bangsi ni tum ke chunirilo lapen non claim bom sutame ningarong piklo ke patang thegi atau ikan pun bampon ningarong lah. Isi akenang sodabang men power bang pabat nang jilang. Non sai kiklam atum bang troxy nerkep ansido lasi labor bang pabat lote saita prapon chechi. Bokajan penananterang Karbianglong Live. Tangdi pini prime tama birta kila ponsi kang tonilo.